Ndakulandirani okondedwa ku video imeneyi mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu yemwe ali Mulungu wamphamvu zonse ndipo ndi Mulungu olenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Ameneyu ndi Mulungu woyera, Mulungu wolungama, palibenso Mulungu wina koma Iye yekha. Okondedwa, dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu litamandike chifukwa cha mphatso ya moyo komanso thanzi ndi zonse zomwe akukuchitirani pamoyo panu. Ine ndizipange introduce in case kuti mwina mwangosegula kumene video imeneyi kuzera ku account imeneyi kapena channel chimenechi. Ine ndi Prophet Ian Ntaba ndipo ndimatumikira kuchokera kutumiki otchedwa The Will of God, chizungu kumalizisa timati The Will of God Ministries. Ndipo okondedwa, video imeneyi Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna ndipeleke uthenga womwe anandipasa pa 25 of July 2025. 25 of July 2025. Ndipo uthenga umene ukupita kwa apolisi m'Malawi muno, makamaka omwe ali m'mabranch awiri. Branch yoyamba ndi branch ya traffic. Ndi apolisi omwe amatchedwa traffic police officers. Traffic police officers. Ndipo branch yachiwiri ndi prosecutions branch. Ndi apolisi amenewa ndi omwe amatengera milandu ku court. Ndi ma prosecutor. Ndi ma public prosecutor omwe amagwira ntchito ku Malawi Police Service. Koma uthenga umenewu ukufalikira kwa wina aliyense yemwe akuchita mchitidwe womwe Ambuye wathu Yesu Khristu akudzudzula kuzera mu uthenga omwe anandipasa pa 25 of July 2025. Okondedwa, ngati simuchita mchitidwe umenewu ukudzudzulidwa ndi Ambuye wathu Yesu Khristu, khalani pompo, mverani beni uthenga umenewu. Ndicho linga choti mudziwe ndi kuphunzira chifuniro cha Ambuye wathu Yesu Khristu pa nkhani imeneyi, pa mchitidwe umenewu, ndi kuti muthe kukakhala opewa nthawi zonse mchitidwe umenewu. Ndicho linga chokuti mupitirire kukhala mchiyero kuti muthe kusangalasa Ambuye wathu Yesu Khristu m'makhalidwe anu. Koma tisanayambe kumva uthenga umenewu wochokera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu omwe ndinalandira pa 25 of July 2025, tatiyeni tiyikize video imeneyi m'manja mwa Ambuye wathu Yesu Khristu kuti Satana asakhale ndi gawo pa video imeneyi. Koma choyambirira tiwerenge mawu a Mulungu omwe akuthandizeni kusinkhasinkha za moyo wanu. Ndiwerenga mawu a Mulungu amenewa kuchokera ku Chivumbulutso mutu 22 verse ya 10 kufika 11, malingana ndi nyengo zomwe tili masiku osirizawa. Tatiyeni tiwerenge mawu amenewa. Verse 10 akuti, ndipo ananena ndi ine, usasindikiza chizindikiro mawu a chinenero cha buku ili, pakuti nthawi yayandikira. Verse 11 iye wakukhala wosalungama achitebe zosalungama, ndi munthu wonyasa akhalebe wonyasa, ndi iye wakukhala wolungama achitebe cholungama, ndi iye amene ali woyera akhalebe woyeretsedwa. Okondedwa, we are in the end times. Kulibenso china chomwe chikusalira kupatula kutulukira kwa Antichrist, ndipo masauso omaliza ndi kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu kuzakwatula mpingo wake. Koma mmene tikudikirira kubwera kwa Antichrist kenako masauso opsa omwe azakhale pa dziko lapansi pano, muziwe kuti okondedwa, anything can happen kwa inuyo. Tikudikirira nyengo imeneyi, tikudikirira
kubweranso kwa Ambuye Yesu Khristu kachiwiri kuzakwatula mpingo wake. Anything can happen to you. Pali ngozi zapansewu, pali kufa mwachidule monga through stroke, through BP, through ma heart attack. Kulitu imfa zobwera chifukwa cha anzathu awa omwe amaba mwaumbanda, ndipo mchizungu timanena kuti ma armed robbers, kufuna ukuberani inu, pokuberani ndi ukuphani soni. Kuli imfa ngati zimenezizi, kufa ndi nthenda zosiyana-siyana. So between now and nthawi imeneyo muziwe kuti imfa ikugogoda moyo mwanu. Anything can happen before nthawi imeneyi yobweranso Ambuye Yesu Khristu kachiwiri isanafike. Zimenezi zikhoza kuchitika moyo mwanu. So okondedwa mukuyenera kukhala wokonzeka tsiku ndi tsiku, chifukwa inuyo muzachoka pa dziko lapansi pano njira ziwiri. Njira yoyamba ndi imfa ya dzidzidzi, kapena imfa yobwera kuzera nthenda ina iliyonse yomwe ikhoza kuchitikirani Ambuye wathu Yesu Khristu asadafike. Kachiwiri ndi kuchoka pa dziko lapansi pano musanafe chifukwa choti mwakwatulidwa ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. These are the two circumstances, kapena titi njira zomwe mukhoza zachokera pa dziko lapansi pano: imfa kapena kukwatulidwa muli wa moyo. Koma pamene Ambuye wathu Yesu Khristu akuchedwa kuzakwatula mpingo wake, muziwe kuti imfa ikukusakani. Ndiye mu nthawi imene yokondedwa moyo wanu ndi otani. Ambuye Yesu Khristu akuti ngati mukumva mawu a Mulungu ndipo simukufuna kulapa, atipitirizani kuchita machimo. Ndipo ngati munamva mawu a Mulungu mudalapa, pitirizani kukhala wolungama. Ambuye Yesu Khristu akusamirani m'manja kuti ngati mwasankha kukhala gonthi, pitirizani kukhala gonthi. Ngati mmamwa mowa, pitani muzikamwa kwambiri mowawo. Ngati mmasuta, munamva uthenga wa Mulungu koma mwasankha kumasutabe, atipitirizani kusutako. Ngati mmachita chiwerewere, pitirizani chiwerewerecho. Ngati mmachita za dama, pitirizani damalo. Okondedwa, Ambuye Yesu Khristu akuti iye wakukhala osalungama achitebe zosalungama, iye wokumwa mowa achitebe mchitidwe wake wokumwa mowa, iye wokuba achitebe mchitidwe wake wokubawo, iye wachinyengo achitebe mchitidwe wake wachinyengo, wolandira ziphuphu apitilize kulandira ziphuphuzo, wa miseche wa mijedwa apitilize miseche ni mijedwa yakeyo. Iye amene ali wokonda kuonera zolaula, kuvala molaula, maminisketi, matrauza achizimayi, apitilizebe kuvala zimenezo. Ambuye Yesu Khristu akuti ndi munthu wonyasa akhalebe wonyasa. Okondedwa, Ambuye Yesu Khristu akukusambirani m'manja, akukulolani kupitiliza kuchita chitudwe wanuwo woyipawo ngati mmachita zimenezo, chifukwa chokuti simukufuna kumvera mawu ake, mwasankha kusamvera mawu ake. Ndi akukulolani kuti pitilizani
ngati mmamwe makileti 3 amowa pitani mukamwe makileti 10 onjezerani. Ngati munali ndi zibwezi ziwiri khalani ndi zibwezi 10 akukulolani, nanga si chisankho chomwe mwachita. Ndikukhulupirira mawu amenewa akuthandizani kusinkhasinkha za moyo wanu. Tatiyeni tipemphere. Mulungu Atate wamphamvu zonse, tizindikira kuti ife takuchimwirani njira zosiyanasiyana. Yehova, mwina kutheka tinakanika kulapa chifukwa choti Satana naumisa mtima wathu, koma tichitireni chifundo. Tazindikira kulakwa kwathu, tifuna tiyende nanu. Tiyeleseni, tikonzeni, ndipo tisisireni Mzimu wanu woyera atithandize ife kukhala ana anu. Tikhale ana olungama, oyera, ndipo opanda chilema china chilichonse, monga mawu anu anenera kwa Efeso mutu 1 verse 4. Ambuye Yesu Khristu, mufuna tonse tikhale angwiro monga inu muli wangwiro, monga mawu anu anenera ku Mateyu 5 verse 48, kuti choncho tizathe kukuona ninu maso ni maso, pakuti palibe uyo yemwe angakuoneni inu mmene mulili pokhapokha ali wolungama, monga mawu anu anenera kwa Heberi mutu 12 verse yake ya 14. Mudzina la Ambuye wathu Yesu Khristu ndikupemphani Yehova kuti mumve pemphero lathuli, komanso kuti video yathuyi muyikute ndi mwazi wanu. Satana asatenge gawo, kuti choncho ithe kukagwira ntchito yotembenuza mitima ya anthu. Mudzina la Yesu Khristu ndapemphera zonsezi kwa inu Yehova, amen. Okondedwa, uthenga umenewu ndi waufupi, koma ndikukhulupirira kuti video yathuyi siposa mphindi 30. Ndikukhulupirira, God willing, ikaposapo Ambuye alemekezeke. Uthenga umenewu ndanena kale kuti ukupita kwa apolisi omwe ali a traffic, komanso omwe ali ma prosecutor, chifukwa ndi omwe Ambuye wathu Yesu Khristu anandiwuza kuti ndapase uthenga umenewu. Ndimatha kumangolalika, koma this time around Ambuye Yesu Khristu anandipasa uthenga uwu kuti ndiupereke in a special way kwa magulu awiri amenewa omwe ali ma branch awiri amenewa ku police, Malawi Police Service. Koma uthenga umenewu ukhozabe ndithu kufalikira kufika kwa ena onse, chifukwa chokuti ngati umachita tchimo limeneli kapena mchitidwe umenewu, even if suli ku polisi, ndiye kuti nawenso uthenga umenewu, ndiye kuti inunso uthenga umenewu kukhuzani. Chifukwa Ambuye Yesu Khristu akutiphunzitsa ku Marko mutu 13 verse 37 kuti chomwe akunena ndi mmodzi akunena ndi onse, chomwe akunena ndi gulu la anthu awa akunena ndi onse, ngati amene onse akhoza kuchita chomwe gulu limene limachita. Marko 13 verse 37 akuti ndipo chimene ndinena ndi inu ndinena kwa onse, dikirani. So a warning to one is a warning to all. An instruction to one is an instruction to all. A command to one is a command to all. Lamulo kwa mmodzi ndi lamulo kwa onse. Okondedwa, ndithu chifukwa Ambuye wathu Yesu Khristu ngati akulamula ana a Israeli kuti usabe, usaphe, usachite chigololo ndi malamulo ena aja, ifenso malamulo omwewo akutikhuza, ngakhale malamulowo anayamba kuperekedwa kaye kwa ana a Israeli. Ndithudi ndikukhulupirira kuti pamenepo mwamvesesa. Chabwino, tipite ku uthenga umenewo. Kodi Ambuye Yesu Khristu uthengawo anati chani? Ambuye Yesu Khristu anati onse a traffic ndi auze ndi achenjeze kuti asiye kulandira ziphuphu kapena titi kuchita katangale. Onse a traffic, apolisi omwe ali a traffic, asiye kulandira ziphuphu kapena titi asiye kuchita katangale. Ambuye Yesu Khristu uthenga wanandipasa mchizungu, koma ndiupereka mchichewa kuti ufikire wina aliyense. He said, stop receiving bribes
from road users. Stop receiving bribes from road users. Ndithudi Ambuye Yesu Khristu akutero. Kubwera kumbali ya anzathu aku prosecutions, ma prosecutor, uthengaso ndi chimozimozi. Ambuye Yesu Khristu akutiso ma prosecutor onse asiye kulandira ziphuphu kapena kuchita katangale zomwe zingasokoneze chilungamo. Asiye kulandira ziphuphu kapena kuchita katangale zomwe zingasokoneze chilungamo. Should stop receiving bribes which can pervert the course of justice. Ndithudi chabwino uthenga ndi umenewu. Tsono okondedwa, mawu a Mulungu akuti chani? Nthawi zonse Ambuye Yesu Khristu akandipasa uthenga, Mzimu wake, Mzimu Woyera amandisogolera kupeza mawu a Mulungu okhuzana ndi uthenga umenewu, ndi cholinga choti ndithe kukuwunikirani za uthenga kuzera mawu a Mulungu. Choyambirira chenicheni tidziwe kuti Mulungu wathu, Mulungu wamphamvu zonse, ndi Mulungu amene salandira ziphuphu. Ndi okondedwa, ngati niyo muli traffic police officer, inuyo ngati muli police prosecutor kapena titi public prosecutor ochokera ku Malawi Police Service, kapena police traffic officer ka traffic police officer, muli monsemo, muziwe kuti Ambuye wathu Yesu Khristu yemwe ali Mulungu wanu salandira ziphuphu. Ndiye Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna inu mukhale ngati iyeyo, chifukwa iye salandira ziphuphu. Sadalandirepo chiphuphu, sadzalandira chiphuphu. Sanachitepo katangale, sadzachita katangale. So tatiyeni tiwerenge mawu a Mulungu ku Deuteronomy mutu 10 verse yake ya 17. Deuteronomy mutu 10 verse yake ya 17 akuti, popeza Yehova Mulungu wanu ndiye Mulungu wa milungu ndi Mbuye wa ambuye, Mulungu wamkulu, wamphamvu ndi woopsa, wosasamalira nkhope za anthu, kapena kulandira chokometsera mulandu. Muchizungu mukawerenga New King James Version akunena kuti, and he does not take bribes. Salandira chokometsera mulandu. Nde inuyo ngati muli Mkhristu, nde ndi inunso wa polisi, nde ndi inunso amene muli ku branch ya traffic kapena ku branch ya prosecutions. Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna kuti inu mukhale ngati iyeyo, yemwe inuyo mamuyitana kuti ndi Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu, chifukwa Mbuye wanuyo, your Lord, amene yoyo salandira ziphuphu. Malembo oyamba timafuna kuti tithandizane kuwunikirana ndi amenewa. Chabwino, tsopano okondedwa, ngati muli wa traffic kapena wa prosecutions ndipo mumalandira ziphuphu kapena titi mmachita katangale, kulandira chokometsera mlandu, kodi chimachitika pamenepo njani? Simukuziwa kuti mmanyozesa dzina la Mulungu wanu? Simukuziwa kuti anthu achikunja amanyoza dzina la Mulungu wanu chifukwa cha nkhalidwe wanu wolandira ziphuphu, wolandira chokometsera mlandu? Chifukwa amati apolisi ndaziphuphu, atrafiki ndaziphuphu, amaprosecutor amachita katangale, ndiye nanji nda Khristuso. Kodi Mulungu wawoyo amatuma kuchita katangale? Kangati Mulungu wawoyo amalola kulandira ziphuphu? Kangati Mulungu wawoyo amalola kuchita kulandira zokometsera mlandu? Ndi zomwetu amaganiza
ndi zomwe amaganiza ndithu dokondera anthu achikunja. Mupite ku prison mukapeza kuti kuli apolisi ena kuti anamangidwa chifukwa cholandira ziphuphu, chifukwa cholandira zokomesera mulandu, chifukwa chochita katangale. Andi ndi akhristu so apolisi amenewo. Choncho tikunyozesa dzina la Ambuye Mulungu wathu yemwe dzina lake ndi Yesu Khristu. Makhala ngati kuti Mulungu wathuyo iyeyo ndi wolandira chokomesera mulandu, ndi Mulungu amene amatilola ife kuti tizilandira ziphuphu. Tati timvesese bwino nkhani imene powerenga Aroma mutu 2. Tiwerenge Aroma mutu 2. Tiyambira verse ya 17. Aroma mutu 2 kuyambira verse ya 17 kulekeza verse yake ya 23. Romans 2, Aroma mutu 2 verse 17 kulekezera 23. Akuti koma ngati iwe unenedwa Myuda nukhazikika pa lamulo, nudzitamandira pa Mulungu, nudziwa chifuniro chake, nuvomereza zinthu zoposa utaphunzitsidwa m'chilamulo, nulimbika mumtima kuti iwe wekha uli wotsogolera wa akhungu, nyali ya amene akhala mkumdima. Okondedwa, akuti koma ngati iwe unenedwa Myuda nukhazikika pa malamulo, nudzitamandira pa Mulungu, nudziwa chifuniro chake, inuyo apolisi, inu a traffic, inu ma prosecutor, mumaziwa malamulo, kuti malamulo a mdziko akuti usachite katangale, akuti musabe, akuti musalandire ziphuphu. Mumaziwa kuti kuli Anti-Corruption Bureau, ndipo inuyo you are law enforcers, inuyo mapanga enforce malamulo amene wo anti-corruption, malamulo amene wo omwe ali mu criminal osati mu criminal procedure, omwe ali mu penal code. Inuyo ndi omwe mmamanga, inuyo ndi omwe mmapanga prosecute malamulo omwe ali mu penal code, malamulo ali mu Road Traffic Act. Ndiye inuyo omwe mukudziwa malamulo amene wawa, nkhani ndiyo kuti chifukwa chani mumaphwanyanso malamulo. Ndi nkhani yomwe tikuphunzira kwa Aroma mutu 2 verse 17 fika 23. Inuyo mudzitamandira kuti mumaziwa malamulo, munapita police training school, ena munapita ku law school, ena mwawerenga panokha malamulo, mukudziwa malamulo, mukuziwa Road Traffic Act, mukuziwa penal code, mukuziwa malamulo omwe ali ku Anti-Corruption Bureau, Corrupt Practices Act, mukuziwa malamulo amenewo. Ndiye chifukwa chani mukuphwanyanso malamulo amenewo? Chifukwa chani mukusogolera kuphwanyanso malamulo amenewo? Ndiye nkhani ili pano. Ndiye tikuyerekeza ndi zomwe Paulo akwanena Ayuda omwe amadzitamandira kuti amaziwa malamulo, komanso iwowo ndi ukhaso namba 1 uphwanyanso malamulo. Ndiye chimozimozi mmene alili Ayuda kuti akudziwa malamulo ndi kukhalanso namba 1 go 1 kumaphwanyanso malamulo. Ifenso Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna kuti ndikuunikireni inuyo kuti apolisi omwe muli ku prosecutions, muli ku traffic, muli ngati Ayuda wokuti mukudziwa malamulo, ndiye mukukhalanso go 1 kuphwanyanso malamulo. Ndiye nkhani ili pamenepa. Chifukwa mutu ku Aroma chapter 2 verse 17 kufika 23 mutu akuti Ayuda atsusidwa. So Paulo akuasusa Ayuda akuti verse 17 kupita no chisogolo, koma ngati iwe unenedwa Myuda nukhazikika pa lamulo, iwe unenedwa wa polisi ndikukhazikika pa lamulo, iwe unenedwa wa polisi ndikukhazikika pa lamulo, iwe lamulo unaphunzira kuliziwa.
nudzitamandira pa Mulungu, nudziwa chifuniro chake, ndikuziwa kuti malamulowa amafuna chani, nuvomereza zinthu zoposa utaphunzisidwa mchilamulo, utapita training school, utapita ku law school, utapita ku makoso osiyanasiyana nkuziwa malamulowo. Ati nulimbika mu mtima kuti iwe wekha uli wotsogolera akhungu, chifukwa choti mukuziwa malamulowa nde mumaphunzisa anzanu kumayenda nda community policing, kukaphunzisa malamulo apansewu, kukaphunzisa malamulo okhuzana ndi kuipa kwa corruption, kukaphunzisa ndithu malamulo okhuzana ndi zoyipa zosiyanasiyana, kuba, kugwiririra. Inuyo omwe muli nkuthekera kumene kuku chifukwa chani mukuphwanyaso malamulo, ndenkhani ili pamene. Ati nulimbika mu mtima kuti iwe wekha uli wotsogolera kwa akhungu, nyali amene akhala mu mdima, aja mukaphunzisa aja ali mu mdima, ndipo inuyo muli ngati nyali. Ndi Ambuye Yesu Khristu akupitiriza kulankhula zera kwa Paulo kuti wolangiza waopanda nzeru makhala ngati ndithu mukuwalangiza anthu opanda nzeru kumuzi kuja, kuwaphunzisa malamulo amenewo. Mphunzisi wati ana wakukhala mchilamulo ndi chionekedwe cha nzeru ndi cha choonadi. Verse 21 ndiye yofunika kwambiri kuseka muzi. Akuti ndiye tsono wakuphunzisa wina, kodi ulibe kudziphunzisa mwini? Sopano iweyo wa traffic, iweyo prosecutor amene ukuziwa malamulo, fuka udapita ku police training school, udapita ku law school, chifukwa chokuti iweyo udapanga maphunziro osiyanasiyana, wawerenga pawekha malamulo aja ukwaziwa, waphunzira malamulo aja. Ndiye akuti poti umaphunzisa ena kuti musathamangise galimoto, musamwe, musalezere nkuyendesa galimoto, kuti musamachite musamagwiririre ana, musamagone nditi ana, poti ukumaphunzisa ena zimene zizi, kuphunzisa kaya m'mizi, kuzera kaya ma social media, poti ukuphunzisa ena malamulo amene wawa. Funso Ambuye Yesu Khristu akuti kodi ulibe kuziphunzisa mwini? Kodi iweyo wa traffic, iwe prosecutor, sungaziphunzise wekha kuti ndisagwiririre mkazi, kuti ndisagone ndi mwana, kuti ndisalandire ziphuphu, ndisalandire chokomesera mlandu? Nanga si malamulo okwaziwa. Ndi Ambuye Yesu Khristu akufunsa kuti kodi iweyo sungaziphunzise mwini? Sungaziphunzise mwini. Apolisi ambiri amangidwa, ena sanamangidwe chifukwa paja timayendera mwambi uja ena amati kuti mbava ndi omwe yagwidwa, koma sikuti sakuchita akuchita. Koma Ambuye Yesu Khristu akuti kodi sungaziphunzise mwini? Tiyenda apolisi ena ali kundende akugwira ukaidi, nawonso anaphwanya malamulo, koma anali odziwa malamulo, anaphunzisidwa ndipo amaphunzisa ena, ndipo adaphwanya lamulolo. Ndifunso nkumati Ambuye Yesu Khristu akufunsani kuti kodi sungaziphunzise iwe mwini? Akupitiriza Ambuye Yesu Khristu pa verse 21 pakuti iwe wakulalikira kuti munthu asabe, kodi uli kuba mwini wekha? Okondedwa, iweyo prosecutor amene ukupanga prosecute mbava pogwisa ntchito section 278 ya penal code, funso lomwe akupasa Ambuye Yesu Khristu ndilokuti akuti kodi iweyo ukumabanso? Iwe wakulalikira kuti munthu asabe, wophunzisa anthu kuti asabe. Ngati prosecutor umatha kuyenda kukalalikira, kukaphunzisa anthu kuti asamabe, asiye kuba sikwabwino.
funso lomwe Ambuye Yesu Khristu akupasa ndikuti akuti kodi ulikuba mwini wekha ukalalikira kuti anthu asamabe iweyonso kodi ukuba? Ndi funso lomwe akufunsana okondedwa Ambuye Yesu Khristu. Chifukwa ndi ufarisi ngati ukukamanga mbava, ukapanga prosecute mbava, ngati ukumanga wothamangisa pansewu galimoto mopyola muyeso, iwenso ukatenga galimoto yako ndikumathamangisa more than that, more than limit yovomerezeka, ndiye kuti ndi ufarisi. Ndi ufarisi. Ndi Ambuye Yesu Khristu akuti iwe wakunena kuti munthu asachite chigololo, tili pa verse 22. Iwe wakunena kuti munthu asachite chigololo, kodi umachita chigololo mwini wekha? Inuyo a prosecutor mukuphunzitsa ma civilians kuti asamagwiririre azimayi, asamagone ana. Kodi iweyo ngati prosecutor sukugwiririranso azimayi, sukugonanso ndi ana? Ndi nkhani yonse tikuyilumikiza kumbali yolandira ziphuphu, kuti ukuphunzitsa kuti anthu asamalandire ziphuphu. Kodi iweyo sukulandiranso? Ndi mafunso omwe Ambuye Yesu Khristu akupereka kwa inuyo anzanga omwe muli a traffic, anzanga omwe muli ma prosecutor. Ambuye Yesu Khristu akupitiriza kuti iwe wakudana nawo mafano, umafunkha za mkachisi kodi? Verse 23. Iwe wakudzitamandira pa chilamulo, kodi uchitira Mulungu mwano ndi kulakwa kwako mchilamulo? Okondedwa, inuyo mukudziwa malamulo kuti munthu asayenera kuba, ndipo mukuphunzitsa kuti kuba nkoyipa, kuchita katangale nkoyipa, kulandira ziphuphu nkoyipa, kulandira chokomesera mlandu nkoyipa. Ndi Ambuye Yesu Khristu akuti kodi uchitira Mulungu mwano ndi kulakwa kwako mchilamulo? Nde mukupita kukalandiranso ziphuphu, kukalandiranso chokomesera mlandu, kukachitanso kandangale. Kodi pochita zimenezo simukudziwa kuti mukuchitira Mulungu mwano? Chifukwa mukwaziwa malamulo, nde mukukhalanso number 1 kuphwanya malamulo. Verse 24 yomaliza akuti pakuti dzina la Mulungu lichitidwa mwano chifukwa cha inu pakati pa anthu a mitundu monga mwalembedwa. Nde anthu akunjako omwe ali ma civilians akakuonani mukulandira ziphuphu, akakuonani muchita katangale, akakuonani kuti mukulandira chokomesera mlandu, amayamba kunyoza apolisi, amayamba kunyoza apolisi onse m'malawi muno, kumati ndolandira katangale, ndolandira ziphuphu, ndochita katangale, ndolandira zokomesera mlandu. Ndi akaziwaso kuti ndinu a Khristu, ndenanje muli ndi udindo kutchalichi, adikoni, ndi a pastor, ndi a elder, ndi a treasurer, ndi a secretary kumpingoko, ndi a chair a church council kumpingoko. Ndiye chomwe amachita ndicho kuti nsopano amanyozano dzina la Mulungu. Amati Mulungu wawo amalola kuchita katangale, Mulungu wawo amalola kuchita kulandira ziphuphu, kulandira zokomesera mlandu. Ndi dzina la Mulungu likuchitidwa mwano, likuchitisidwa manyazi chifukwa cha inu ndi ine ngati tikuchita khalidwe limene. Ambuye Yesu Khristu akufuna kuti tilape, akufuna kuti tilape. Okondedwa, video iyi ndiyilekeza pano, ndiye ndibwera ndi video ina yachiwiri yomwe ndikhale ndikupitiriza uthenga umenewu polalikirana
pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu. Sindikufuna italike kwambiri, apa ili around 34 minutes, isapitire 36 minutes. Ndibwera ndi video yachiwiri tsiku lina lililonse Mulungu akalola. Chonde pangani subscribe ngati Mzimu wa Ambuye wakusogolerani cholinga chokuti video imeneyo yachiwiri isakuphonye. Mulungu akudaliseni. Ndikupemphani mulape machimo anu ndipo muyende mchiyero ndi Ambuye kuti muzakumane naye pakubwera kwake kwachiwiri kuzakwatula mpingo wake. Amen.